Reit, Sean, croeso i'r ofal. Diolch. Mae'n hapus wrth ti fod yma. Mae'n gret gadw yn ôl i hometown club, bys licio gael o, ac chwarae i'r dre, nabod pob yma bron. O'r fans oedd lawr i'r ball boys i ddweud gwir, ond gret yn ôl. Dwi'n cofio chdi ddod yma blynyddoedd yn ôl, pan mae dy dad yn is-reolwr efo Lee Dixon, a dwi'n cofio chdi'n cysylltu fo'r chwaraewyr a'r golis a felly. Di bod yn rhywbeth ti wedi bod eisiau gwneud ers yna? Dwi'n rioed i ddweud, byddai chwarae Gaernarfon un diwrnod, a mae'r adag wedi dod rwan. Dwi'n wedi bod yn gret, blynyddoedd wedi bod yn gret adeg yna pan Lee Dixon yn curo efo dad a pethau chwaraewyr rei yn nhw dal yma heddiw, ond mae wedi bod yn 3-4 mlynedd lan. Yndi, tair blynedd. Mwy ys i hynna ddigwydd, ond mae yna lot o successes wedi bod yn y clwb ers yna, a yn dod edrych ymlaen o'n dod yn ôl a gweld gwynebau newydd yma, a gobeithio gael ni mynd dan a fod yn successful eto. A lle wyt ti wedi bod dros y tair blynedd dwytha yma, lle mae yn dy gyrfa lle i pwy ti bod yn chwarae? Wel, dechrau off, oedd i fel Bangor, mynd trwy'r academi fan'na, mewn i'r tîm cynta, a wedyn nath y cyfle ddim dod i ddweud gwir o fan'na, a wedyn ges i'r cyfle i ddod i Llandudno wedyn. Di dechrau blwyddyn yma, dechrau'r gyngred yma, wedyn mae jyst yn unig hynna lle mae pêl-droed yn symud yn sydyn, ti'n cael ei cyfleoedd i aros, ti'n cael ei cyfleoedd i fynd, a jyst get on with it, ti'n dweud rhywbeth, ond mae'r cyfleoedd Gaernarfon wedi dod, a dwi wedi cymryd o fydd both hands os dwi'n cael ei ddweud yna, ond mae'n gret. A wedyn mae gennym ni gema mŵr. Dwi'n gwybod ti wedi bod yn y cae, felly watchad yr ogia, felly ti'n gwybod bod dim am y tîm. Mae gennym ni gema mŵr dod i fyny wan, Denby, Mori a'r Rhyl wrth nesaf. Sydd o'ch maen yna? Ynddo. Nes i gael look bach ar y fixture list cyn dod lawr yma i ddweud gwir, ond gef awr fori wrth yn dweud yn erbyn Denby sydd yn ail yn y tabl wan a Rhyl wrth nesaf. Ti'n mwyn ar Flint di wedyn ar o hynna. So mae'n tair gem awr i'r clwb. Siwrs yn gydru mynd ar ei bell os gydru ni mynd a keep 3 points ar y 3 gem yna, which sydd yn gret. Ac fel ti'n dweud gyda'n disgwyl dechrau fori a rhaid y Chris na ar a chwarae lain o pobl. Dwi'n nabod hoci lleol, yn chwarae tîm lleol a mae'n gret. Dwi'n mynd i'r spot yma, dwi'n gwybod bod chdi bod o tynnu dros y blynyddoedd. Allan o'r hoci gyd yma, a ti wedi bod yn lot o weithiau. Pwy ti'n edrych ymlaen i chwarae hefo yn yr un tîm y mwyaf? Ti'n gael bem na ddipyn sy'n gyd i roed fyny na. Una di rei? Sy'n eich di'n rei? Nathan Craig, obviously. Rwy'n ei dalent o, a experience o, mewn pêl-droed ei hun. A hocyn lleol arall. Rai Williams, hocyn ifanc lleol eto. Efo ddynas Jamie Brees wedyn eisiau ymlaen chwarae fo, achos mae'n un o streicars na mae pob eisiau chwarae fo, mae'n rhedeg off ysgwydd a sgorio gols a slincio fyny efo fo, a especially fyd cofi Messi as usual, mae pob yn off o ddo, na, eisiau ymlaen chwarae fo fyd. Sa'n mae llawer hogan gael chance i chwarae fo Messi? Ac lle wyt ti meddwl ydy safle gorau chdi ar y cae? Fy hun, number 10 rôl os ydych chi'n dweud o, competition mawr pethau gael ei rong, ond dwi'n mynd i trio taclo a trio gael, ond na gydra i chwarae fwy o positions ydy gwir i chwarae number 9 fyny yna ben fy hun, y left neu right hand side. Mae o'n y 4 position yna gydra i yr attacking options sydd yn gydra helpu'r tîm efo hynna i gyd i gwir. A lle wyt ti'n gobeithio fydda ni ar diwedd y tymor yma? I ddweud bod ni'n 5 points o flaen y tîm sy'n ail. Dwi'n gweld ni'n mynd a cipio'r lig i gwir. Mae yna iddyn ni, falle ti'n dweud, mae'r chance iddyn ni o'n cymeryd o a trio profi'n hynna'n yn y Welsh Prem os da ni'n gael ei cyrraedd yna i gwir, so mae'n tough 12 games, so falle ti'n dweud, gael hynna dros o dwi'n reit confident o'n i'n gyro'r lig yma. A sut wyt ti wedi chwarae yn uwch gyngor efo Bangor a Llandudno yn ddiwedd yma? Sut ti'n meddwl da ni'n cymharu efo tîm o fel? Ti'n gwybod be, drwy watchad nifer o tîms Welsh Prem sydd wedi dod i'r ofal a chwarae, mae Caernarfon a ffitio mewn yna straight away yn barn fi ddweud gwir. Ac dwi'n meddwl, os nid Caernarfon mynd yna i'r Welsh Prem blwyddyn nesaf yma, dwi'n gweld ni'n ffitio mewn straight away, yn tactical, y physical aspect o'r gêm, a oedd yna digon o talent yn y tîm i ddangos bod Caernarfon gyda curo'r tîm am awr yma. Ti'n gweld? Hynna'n archon hyd o de. Ie. A wedyn gair bach efo'r cefnogwyr yn ti'n nabod y cefnogwyr yma dweud. Di dy ffrindiau'n gwybod bod chdi'n dod ta? Sa'n neb yn gwybod yn fel. Dwi'n meddwl chdi, Effi, Yrds,
A dwi'n meddwl, neb arall i ddweud gwir, ond na, dwi'n edrych mlaen i pob fi'n allan a dwi'n gobeithio oedd y sport ddod fori ar y games eraill i ddod. Dwi'n saff neithio. Bob lwc i chdi efo Gynarfon, Siôn, dwi'n gallu fi dim am blynyddoedd ddod. Nice one, diolch yn fawr. Diolch i chdi.